Jingkah pha. Tu jingkah hin kinepna tabang ahi tapon. Hijongle thusim in Pakai angsunga, Pakai vahchoi ding le Pakai koma akeng bula lungset dinga hung kikhom ahi. Thil hi phat khat khat le igel tabang ahi ji pon. Kei jong thusei them kahi pon. Iti sei ding, thusei sanga na. Toh di jo mo. Kahatna le kabol theina ahi. Ahijongle Pathen program ahitan na. Pathen program hi hetthei lou louvin aum jin, tun jingkah hi kei jong hilai muna ding in ti ta. Kakiginchat lou hile. Kigot jong kakigot lou hi. Janhi a chu kapa in kakhel a kading tan ati a chu kagel thei lou ama lhahsam toh ahile, kiimut lou toh ahile, ilou jong kichen thei lou hi. Hijongle Pathen in eipui dan dan a hi kakipah e Pakai tia. Ibol thei khamkham, isei thei khamkham a sei dinga chu kahung din ahi na. Adeh deh in, Pathen thu chu pastor pa bangin sei thei hijongle, ka testimony, Pathen in iti kei eipui ham kahinkho a, ti hi sei leng, nangho jong naphatchompi ding ham tia, kasam pumpum a chu kahung din ahin, amasa a hijongle phat pha, phat hoi eipeh uva, nikho pha eipeh uva, damna eipeh uva, tu jingkah a mi hijat, Pakai angsunga, Pakai keng bula, hung kikhop thei jeh uvin, Pa Pathen thangvah in um hen. Bible chang khat hin simdoh in kating, hiche hi Isaiah bung 55 chang 8. Hiche tuni, hiche hi kahinkho a dinga, ken katoh le, iti sei ham, kei hinkho a dinga, kidang tah Bible chang kitoh val thu chu ahin, kei testimony a thu chu ahin, hiche hi a chu nangho jong kahetsah nom ahi. Sim pan taute, Isaiah bung 55 chang 8. Ijeh inem itile, keima lunggel ho chu nangho lunggel ahipon, nangho lampi ho chu keima lampi ahipoi, tin Pakai in aseije. Pathen in Bible chang simnau phatthei eibohpeh tahen. Ei lunggel tabang chu hile tu jingkah jong hi pastor pa hilai muna ding ding ahin. Ama hung kigotna jong chu nomtah le thanom tah a, nasatah a nute tilkhou dinga hung kigo ahi. Hijongle Pathen in tu jingkah hi, achombeh a eilamkai kit u hitan, achombeh a program eipeh kit u hitan, houbung lamkai ho hinlang, hiche khosung mite hon nathaseh louhel ding, sun teng le Pathen in hattah le hangtah a alhachapa chu ahin manchah kit ahi, ti chu kahin seinom ahi. Chun, hiche a kisun bang bangin, mihem hin lunggel tampi akinei jin. Plan, i inchen ding, i hinkho kimanchah ding ho hi kigelna tampi akinei jin. Nangho chunga jong hi atamjo hung ponte kati ahi. Pathen lampi le Pathen plan ho hi akidang dan chu. Kei jong pastor pa toh kakichen masanga chu kei hi pastor ji dinga kamanga jong kamat lou ahi. Kigin jong kakigin lou ahi. Pastor ho, theologian hon eijol jongle kanom poi, pastor ji le Pathen natong ho, houlhacha ho ji hiding kalhapcha poi kana ti ahi. Kalunggel kaplan chu ahile, ken tamtah kana kisem ahi na. Ahivang chu Pathen program ana hitapon. Hiti chun kidang tah in pastor pa toh kakisutoh in, chea jong chu kanop lou ahi. Ijeh inem itile pastor ji hiti chu kadat thei mong mong lou ahi. Chuna kah a chu, kisei le kisei lou le nahetsah u ahi. Pastor pa in chapa ni ana nei jin, amasa a, aji toh chun, aji chu mi insunga, mi stepmother kahi ding jong chu kanop lou ahi. Kei ipi pen tah a stepmother kahi ding ham ti chu kakikhat ahi. Pasal idei, iji nei nom a ahile, pasal dimset chu ne, ipi dinga ama pen tah toh kicheng ding ham. Tahsa lama ivet jongle, hithei mong mong lou, neilou gou lama ivet jongle, kadei mong mong poi kana ti e. Neh kabol jing ahi. Amavang chun, Pathen natong dinga, kei nei tosot dingin ati ahi. Hah chu hahsa ding ahi, hijongle ati ahi. Ahile kei jong kada in ahivangin, Pathen in kidang tah a keini kisutoh hi, Pathen program mong mong, hilai a kisun hi, hi mong mong jeng kahinkho ahi. Ijeh inem itile, kamanga chun, Ka U Kimleng, ama ji masa lou chu, ka mang in ka mu e. Aman ipi asei em ti ahile. Kei nagu chu akiladoh in, Pastor pa nagu le, kei nagu le, kisuto tai, ati. Kisuto ding ahi jong ati poi na. Chuchu, kei a pa chu akiladoh in, nanga toh kisuto ahitai, ati. Kisuto ding ahi ti le chun, themkhat jong chu na, kidal jong le chun, iti sei ding ham, ilung chu ikhat ding, kisuto ahitai, ati le. Hiche hi Pathen in ama ahin sol a, eihetsah ahitai, kati a na. Ka lunggel a hi, ka lungthim hi Pathen in eisuboi tan, eisunoh phah tan. Ka kigotna chu ahile, kei chun in sah ding, gari kichoh ding, noptah a hinkho man ding. Pathen chu, houin chu kai ding, Pathen thu chu ngai ding, iti sei ham, normal a, Christian chu hi ding, ti a chu ka kigot ahi. Ka kigotna le Pathen in eigotna chu achom beh ahita. Kei dinga chu ahah behseh jeng in. Ahile, hahsa kasah behseh na, hitabang bang ka nei phat na chun kei jong. Dadi le la chi Pathen plan le Pathen program ahi ahile, chi hi phalou ding ahi. Ahivang nop ding le la tahsa lama igel le hahsa e. Chi phat in Pathen, achuti ahile, kei taona a prayer center a ka chi ding. Pathen ka kidoh ding tai, kati a na. Ka lung ka kigel lhah in. Kei hi nei het diu ham, nei het lou diu ham, Nagaland lam mi kahin, Kohima a kona hung kahin. Achuphat na chu Nagaland lam ho ti ahile. Christian state kiti na na chu prayer center ho atam in. Kum khat le khat vei vei chu kei jong Pathen koma, prayer center a chu ka che ji ahi. Achuphat in ka kigo in ka che tan, pastor pan jong, Pastor, tuchung kahung vaikon na hi, hitabang bang hin, hahsa kasen chea chu taona nei manpi in kati ahile. Chuvang chu ken thu katan lhah thei lou ding ahi, ijeh inem itile Pathen plan, Pathen program chu Pathen khut a um hin, Pathen koma itao diu, idoh diu tai, atin. Ni sagi na um ding ahi, atin. Ni sagi fasting prayer kabol a. Pathen kakidoh ahi. Pathen koma kataona kaseina chu ahi ahile. Pathen, hiche hi mihem dinga hahsa kasah in. Hijongle nangma plan, nangma program, na natong dinga neidei ahi ahile. Kalungthim a hi kanop theina dingin. Nang natong dinga kakigot theina dingin. Lungthim lunggel neipe in. Achuti loule kei vang mihem dingin vang hahsa kasah e, hiche vang hi. Kalungthim a kagel jongle. Kanom momo poi kati. Hijongle, tua hilai a kisun banga chu. Nangma program ahi ahile vang, Pathen hiche vang hi. Pastor pa, kangailut theina ding, na natong dinga, kache dinga le, nang natong dinga, kakigotna ding, lampi neimusah in, neihetsah in, neithanopsah in, kadasah sa vang, kathaset sah sa vang, kache lou ding ahi, kathaset sah sa kache a, ipi kaboldoh ding ham ken, Pastor pa, thu chu kasei hijongle, Pastor pa katosotna dinga chu thil tampi kalungin akigotna katahsa in ama chu katosot ngai ahin na. Chuho tabang thil idea chihna hetna neipeh in lang accept ama, iti sei ding. Ama a kanop theina ding kalungthim lou nopna neipeh in achuti loule hahsa kasah e tin. Ni sagi kakitao jouva hi Pathen in lung-olna eipeh in. Achi jouva chu Pastor pa koma hi kahung nop lhah a kei jong Pathen natong dinga kahung kigot ahitai. Ahivanga ken kei testimony a Pathen koma kasei pen tah chu ahile Pathen kei vang kache ahile nunoh a kache lou ding ahi. Nunoh a kapan lou ding ahi Pathen. Nunoh dinmun chu hijongle kei nunoh a kapan lou ding ahi. Achuya chu kachate ni chu kataigui a peng bang banga kalungset theina ding lungthim neipeh na, lunggel ngailutna. Janlhah Pastor pan asei chu na, ngailutna kanei theina dingin, chu ngailutna nei dimset chu Calvary ngailutna chu kalungthim a lonsah in na, kachate ni chunga chu ngailutna chu kapeh theina dingin na, kamusah theina dingin neikoi in kei vang nunoh a, nunoh dinmun a kachate ni kabol lou ding ahi. Nangin neigon ngal ngal ahile kei vang hiti a chu kache lou ding ahi Pathen kati in hiche jong chu kakitao e. Achuteng le chate nin jong kei hi anu a eigel momo eingailutna ka insung uva naloupina, Pathen chate hi hitabang hinte ong ati a, Pathen mite hi hitabang hinte ong tia min eimudoh theina diuva keiho kichoi atna ding hilou Pathen nangma loupina ahi theina dingin kati in kataovin. Ni sagi katao jou a chun, kahung kile, pastor pa koma chun nopna kapeh in. Ken vang kasei in, pastor jeh a kakigot lou ahin, atumbeh a kachu ahitan, hijongle ken Pathen koma kakilhan in tan. Pathen thu vang kasei thei poi, ahivang nang tosot theina chana ken nang panga kadin a katosot ding ahi ti chu ahin. Ahivang thusei lama chu kei kalhasam in, Pathen thu lama jong kalhasam in, hijongle kalungdon pen tah chu Pathen nikhat hi katao kit in. Kei, lhagao lama amol pen le alhasam pen nu chu, iti dan a kei hiche insunga hi pastor pa ji dinga neikoi ham, miching mithem hijat lah a, lhagao a hat hijat lah a kei penpen hi neikoi ham, a insunga, iti sei dam, insung hitabang dinmun sangtah pu dinga chu kei hi iti neikoi ham tin nikhat hi kei jong pastor pa umlou kah chun taona kamang kit in, Pathen anga kakiphin kit tan ahi. Kakiphin a le Pathen in, vannoi leiset a mi ijat um jongle, numei ijat um jongle, pastor pa insung dinga nang hi katahsan pen le kaginchat pen nahi jeh a nang kakoi ahi tin Pathen in kalungsunga eikihoupi kit tan ahi. Hijeh a chu, tuni a chu ka testimony tabang Pathen in igel lou louva lampi a eipui jongle, thil hi i accept a, iche a, aban ban a, iti sei dam, ito dungjuiya chu iche ahile, eihatna hilouva Pathen hatna songa iche ahile, akijou lel poi, akihatmo poi ti chu, lhasam tah hijongle kahin sei ahin. Kei jong tahsa lam hinang, lhagao lam hijongle kalhasam in kahatmo in hijongle, Pathen hiche hi nang hatna songa nangin neitun tah le nangin neipui ding ahi tia kadin jeh a chu ken jong, kei jong taona kakiman a kadin jeh a chu kadin jou ahin, tunia jong mi ijat jingkah a Pakai anga devotion taona mang dinga hung ingaichat ho, ithumna ho hi Pathen in eisanpeh ding hijongle, thil hi leiset a hi ilunggel bang le ilungngaito bang chu thil aum ji pon na. Chia hi, chi Isaiah sungin asei tan, chi nangho lampi chu keima lampi ahipoi tin Pakai in asei e, ti adih mong mong in. Kei jong Pakai lampi a lhasam tah hijongleng, pastor ji khat a kapan a, tunia hilai a kahung din thei jong hi, imacha seidoh hijongleng kakipah in, nangho mai kamu sese jong kakipah in, nangho vang chu nathase mai thei ahin, pastor pa namu lou jeh chun hijongle, Pathen in lamdang tahtah a eipui teng jongle, na kidang tamtah atong ji e ti chu kasei nom ahin, kachate nin jong eilungset in, eingailu in, kilungset tah in kacheng uvin. Mihem hina chu kavei vei le, iti sei ding ham, kinahna hilou na. Chuchu chute kati chu kisei e. Hijongle aneopa dede ho, kot bula kona hung a, kona hung mama e ti jin. Kakichen til a chun, kaja a chen. Ama hin akapotdoh a le gate phunga kona hung ma ta hin kou ji le ken kaden, kati in, ikum chu tam jongle, minu akihi kha lou jeh chun, achuteng le, Pathen koma kikilhan doh vang chu, temptation, lhepna chu ahung in na. Kachapa chun ma ta hin kou ji le, kaja chu je, insung beh a hung kou le, Pathen a. Ipi dinga mi ja ja, hung ta ho ei kou ja kati na. Nahung lut teng le nei kou ji tung o, ipi dinga gate phunga kona chu nahin sap ji ham kati le. Ama hi anu nei hi kipah ahi na, nu anei kanei ji, ati hi. Iti ham Pathen thu langa chu la thei hijongle na, Pathen in nu eipeh hi kakipah e ti thei hijongle, tahsa lama chu nu anei chu kipah ahin, gate phunga kona hung ma tin hung kou jin. Ale tua hi kagel in ahile, kale gel kit na ahile. Tua hi, chilai a chu kajahcha in, tua hi, ma ta eikou lou le, kalhase ahitai. Ipi dinga ham ti ahile. Ipi dinga nu anei nei lou ham. Ipi dinga nei kou nung lou ham, kiti ahitai. Pathen in, aban bana kalhahsamna jong, kahatmona jong, aban bana katahsanna jong, asuhkhana, asuhlena, tahsa lam jong, lhagao lama jong, kei jong, pastor pa toh kakichen hi. Ka life a dinga, iti ham, experience chom chom, Pathen lam jong, tahsa lam jong, na, tamtah katoh in, ahivang chu kei hetna, chihna ahipon. Pathen in eilamkai le eimapui jeh a, hichan chu kagalkai thei ahi. Abana jong Pathen in eimapui ding ahi ti katahsanna le kakinepna ahi. Chuchu hichan chu kei testimony, toh kitoh in a Bible chang chu kahin sei hin, kahin simdoh hin tun Psalm number 116, chang 12. Psalm number 116, chang 12. Thilpha simjou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Huhhingna chu pon bangin domsang inting, Pakai minin tavinge. Pathen in phatthei eibohpeh tahen. Hiche tu jingkah ahile, mi tamtah tu jingkah phat, phai langa ho, houin kikai lou ahitai. Houin kikai lou, in a chu kitao ahivanga, houin ikai lou chu, alanga nommo jing ahitai. Houin ikai lai le, houin kikai thase inga, houin kot ahung kikhah teng le chun na, ilungthim hi leng jeng ahi. In a chu kitao la kisa, Bible kisim ahivanga chu, houin ikai le ikai lou hi kite lou ahi na. Tunin eiho, tu jingkah a, ahilou le ti, hiche khosung mite ho ivangpha uvin, houin ikai thei uvin, Pakai angsung ibel thei uvin, Pakai keng mu a tao ding le, ingaichat idei ahilou le, kipa thu sei thei dinga dinmun a ium hi ivangpha uve ti chu, ihetsah u jong le avel a kahin sei hin, Pakai in thilpha simjou lou eibolpeh uvin, mi ijat la vannoi leiset a adammo, ana, ahilou le hospital chang jou lou, ahilou le boina tamtah toh la eiho, tu jingkah hung kikhom jouse hi, Pakai in thilpha simjou lou eibolpeh uvin na, Pakai angsunga ikikhom thei uvin, hiche hi isuhmil lou ding ahi. Ichan ngai ngai, imu ngai ngai, jingkah jong imun a ikitho le, phatseh a hiti chu, kichang ham kimu ham ti kigel ahi. Ahivang tu jingkah a hi pastor pa, hilai mun a hung ding thei lou ahitai na. Chuchu igel a ahile, phat khat le eihon jong ito thei ahi na. Hitobang ito teng le phat manlu chu kihedoh ding ahi jongle, hung geisang mai thei. Ahilou le, isei nom, itoh nom, ahilou Pakai angsunga kitao nom, kitao jou lou mai thei ahitai. Ihat sunga, phat inei sunga, idam sunga, Pathen in thilpha eibolpeh ho, suhmil louva, Pathen koma kipa thu sei jing jing a, Pathen vahchoi jing jing a, thangvah jing jing ding ahi. Hiche chu tu jingkah a dinga, lhasam tah a hijongle, kahin seidoh ahin, seikhel seival um le, Pathen min in kingaidam ti, keima phat chu chan chu ti.